Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Dünyada ve Ukrainada olıp keçken haberlernen sizlerni tanış etmege azırmız. Taqiqat daa eki ay devam etecek. Rusiyede sentâbr ayında Ukrainağa qaytıp kelgen 24 ukrain deñizcisi davası boyunca azırlıq taqiqatı müddeti uzatıldı. Bu aqta Feysbukta advokat Nikolay Polozov haber etti. Deñizciler sorğuğa çekilmedi, bu vaqıt içinde taqiqatçılar şaatnı sorğuğa çekmek isteyler. Kim olğanı belli degil, bundan soñ ise deñizcilerniñ advokatları dava malümatlarınen tanış olacaqlar. Bir yıl evelsi Rusiyeniñ mahsus vazifeli müfreze askerleri Ukraina Silâlı quvetleriniñ eki kateri ve reyd bukserine ücüm etip, olarnı zapt etti. Gemiler Odessadan Mariupolge yol tuta edi. Neticede 24 ukrain arbiy deñizcisi esir tüştiler. Mayısnıñ 25-inde Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ deñiz uquq boyunca halqara mahkemesi Rusiyeni deñizcilerni azat etmege mecbur etti. Amma Ukrainağa olar tek sentâbrniñ yedisinde qayttı. Minskte Donbassta vaziyetniñ tınç çezilmesinen üç taraflı kontakt gruppası bölükleriniñ oturışuvı olıp keçti, bu Normandiya dörtü sammiti arfesinde soñki körüşüv oldı. Bundan evelki oturışuvlar da sammitke azırlanuvğa bağlanğan edi. Şu cümleden, Ştaynmayyer formulası, Zolote, Petrovske ve Stanıtsâ Luganska qasabalarında quvetlerniñ keri çekilmesi muzakere etilgen edi. Kyiv kerekli bütün şartlarnı yerine ketirdi, Ukraina, Rusiye, Frenkistan ve Almaniya liderleri dekabrniñ doquzında Pariste körüşecekler. Naftogaznıñ ğalebesi, Stokgolmda istinaf mahkemesi Gazpromnıñ şikâyetini red etip, mahkeme esnasında masraflarnı ivaz etmege mecbur etti. Bu million yevrodan ziyade, bu aqta Naftogaz milliy aktsiyalı şirketiniñ müdir vazifesini vaqtınca icra etken Yuriy Vitrenko bildirdi. Gazprom Stokgolm akemlik mahkemesiniñ qararına itiraz etti. Bu qararğa köre, Rusiye gaz inhisarcısı Naftogazğa tranzit içün gaz qıtlığı içün eki buçuq milliard dollardan ziyade ödemek kerek. Rusiye istinaf şikâyeti baqılmağance ücretni ödemege red etti. Naftogaz qayd etti ki, Stokgolm istinaf mahkemesiniñ qararını red etmege iç mümkün olmaycaq. Ukrainadaki islâatlar, yatırımlar ve Avropa Birligi şarqiy ortaqlıqlarınıñ sualleri. Bu esas mevzular Vilnüste Ukraina ve Litvaniya prezidenti muzakere etti. Zelenskıy, Gitanas Nuasedağa Donbasstaki vaziyet aqqında da aytıp berdi. Litvan senatdaşı Ukrainağa yardım kösterüvde destek olacaq, dep inandırdı, şu cümleden yaralanğan askerlerge. Bunıñ ile prezidentler Ukraina ve Litvaniya Prezidentler Şurasınıñ on ekinci oturışuvını keçirecek ve Ukraina-Litvaniya iqtisadiy forumında iştirak etecekler. Yuqarı Rada 100 kün çalışuvı içinde 72 qanun qabul etti, bundan evelki kadentsiyanen qıyaslasaq, 12 qanunğa ziyade. 52 halq mebuslarınıñ, 11 prezidentniñ ve doquz Nazirler Kabinetiniñ qanunları. Bu aqta Ukraina saylaycılar komitetiniñ esabatına yazıla. Mütehassıslarnıñ aytqanına köre, yañı mebuslar qanun spamdan da qurtulıp olamadılar, kösterilgen qanun leyhalar keyfiyetsiz qalmaqta. Yañı Rada tarafından qabul etilgen ya da teklif etilgen er altıncı qanunnı keçken parlament birinci muzakerede qabul etken edi. Doquzıncı Rada episi olıp biñden ziyade leyha qayd etti. Bu pek çoq. Umumiy toplaşuvlarnıñ sayısına bölsek, bu bir künge 30 leyha. Bu qanun leyhalarınıñ keyfiyetini tasavvur etiñiz. Daa bir müim şey, leyhalarnı ükümet degil, mabuslar özü qayd ete. 90 faizi tamam mabuslar tarafından qayd etildi. Avropa devletlerinde olarnı ükümet qayd ete, çünki soñra olarnı yerine ketirmek kerek. 2020 senesi Invictus Games Ukraina taqımı Kyivde açıq temrinler keçirdi. Endi iştirakçiler öz şeerlerine qaytıp, er bir ayrı olaraq yarışlarğa azırlanacaqlar. Taqımda 20 sportçı, olarnıñ arasında bir qız, veteranlar ve arbiy areketler askerler iştirakçileri, boysunmağanlar oyunlarında Ukrainanıñ temsil etmek içün mayısta Gaagağa ketecekler. Bu yarışlarnıñ esas şiarı, ğalebe degil, iştirak etüv ve reabilitatsiya. Komanda duje zibrana, zgurtovana. Taqım pek yahşı, ruhu da ğayet müsbet. Cenkte yaralanğan oğlanlar teslim olmay, küreşke azırlar ve müsbet neticeler bekleyler. Bu temrin pek müim edi, tanıştımız, sport beceriklerini muzakere ettik. Ögümizde daa beş ay bar. Ya hotela bı, ştobu vse patsanı. Men yaralanğan oğlan ve qızlarnıñ episi diger memleketlerde veteranlarnen nasıl işler keçirilgenini körmek ister edim. Donbass sakinleri içün 82 million dolları. Bu paranı Birleşken Milletler Teşkilâtı topladı. Bu aqta öz Twitter saifesinde Ukrainada gumanitar sualler koordinatsiyasından Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ ofisi haber etti. Bu kerekli paranıñ tek yarısıdır. Donbass sakinlerine yardım etmek içün episi olıp Birleşken Milletler Teşkilâtı 162 million dollar toplamaq istey. Ankara Suriyede arbiy operatsiyasını devam etecek. Türkiyeniñ Milliy telükesizlik şurası terrorcılıqqa qarşı operatsiya memleket qoyğan maqsatqa irişmegence devam etecek, dep qarar aldı. Türkiye Suriyeniñ şimal-şarqiy tarafında arbiy operatsiyanı oktâbrniñ doquzında başladı. Ankara terrorcılar dep sayğan kurdlarnı andan sıqıştırıp çıqarmağa, sıñır boyu telükesizlik mıntaqasını meydanğa ketirmege ve şimdi Türkiyede yaşağan suriyeli qaçaqlarnı anda avuştırmağa istedi. Oktâbrniñ ortasında Amerika Birleşken Devletlerinen muzakereden soñ Ankara arbiy operatsiyanı toqtatqan edi. Arnavutlıqta zelzele neticesinde elâk olğanlarnıñ sayısı 23 adamğace arttı, daa 650 adamdan ziyade yaralandı, on beş bellisiz ğayıp oldı. Bu aqta La Repubblica bildire. Tünevin Arnavutlıqta altı buçuq ball küçünde zelzele oldı. Merkezi memleket paytahtı Tiranadan 30 kilometr uzaqlıqta oldı. Binalar yıqıldı. Tiran ve memleketniñ büyükliginden ekinci Durres şeeri çoq zarar kördi. Qurtarıcı operatsiyalar devam ete, noyabrniñ 27-sinde matem kününde ülkede bayraqlar endirildi. Bu daqiqa bu soñki haberler edi, daa da tafsilâtlıca malümatnen siz bizim UATV saytımızda tanışa bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!